MLA Cup-na robol create kal·enga. Chorchorjaming Baksalpara. Ian Baksalpara last tokenga. Da·o 7 wicket nangengana. Neman da·o Chorchorjarang 73 nangana, 73 dokana. Neman da·o 73-na da·o dokenga. Neman da·o Baksalpararang last dokengaha. Ian MLA Cup-na da·o kal·enga. Da·o last ong·enga ian. Kal·anirang bilongen ra·senga, ian Kempra songo ong·a. Da·o 6 dokataha. Da·o ra·senga. O, kal·anirang ga·suenga. Da·o ian Baksalpararang amangaiaha mo. Baksalpara songrang amangaiaha kal·anio. Chorchorjako amangaiaha mo. 78. Chira, 73. Skanggipa kal·anio dingtangmancha team gni senge kal·aha. Last-ode rasongni katta ong·aha, jeba ong·china mo. An·ching sports-ode ama amjaba jeba amaia. Unigimin dingtangmancha team gni nange, darangkoba gisik sagre kal·anigimin dingtangmancha ia somoio mittelatna gita kusi ong·bea. Dingtangmancha ia somoio anga nike aganna gita namnikenchim. Ia kal·anina, kal·susaanina sponsor ka·enggipa, an·chingni mandera·ako man·na kragipa, an·chingni local MLA R.A. Momin, dingtangmancha mitela. Iachi manderang dingtangmancha an·tangtangni physical exercise baksanaba, an·tangtangni tanga sapaniko mesokna gita dolongaha, unigimin mikkangchiba indakgipa chadamberangna namgipa dakmesokanirangko sponsor ka·anina, an·chingni dilgipako anga baksike mittelna gita kusi ong·bea, uni janggi tanganina, uni noktangna. Aro uni pilak jatna songna kam ka·anio, mikkangchi ong·china angni sika aro uia. Mitela. Dingtangmancha baita, acha, jeba ong·china, Baksalpara amgipa ong·aha, chigipa ong·aha. Ian gnigipao choncholja gnigipa runners up-ko man·anggen. Ian dingtangmancha ia somoio dol gnian kusi ong·e, haida na·simangna boksisrang, na·simangni neng·ani gija ong·jaomangba, chu·sokgipa na·simangni kal·anina, dingtangmancha na·simangna Isolni patiani ong·china. Ia somoio pilak on·anirangko, na·simangni man·kudirangko on·skangba. Aro organizer-rangkoba ia anga mitelna namen kusi ong·a. Sakgni umpire rakbee judge ka·jok aro dol gnian namen rake kal·aha. A·bachengo choksojarang haida kawani gimin gongha gongja dake kal·akon. Jamano sal rakbani gimin rakbaha. Jeba ong·china dol gnian ga·sue kal·jok. Anga namen appreciate ka·a. Beben kal·aniode dolsade amna amgen, dolsade amjawa. Ian game ong·a. Unigimin na·simang sakantian game spirit-o kal·aha. Aro da·alde pitch-de namja, aro somoirang dakde nama ong·ja. Aro an·chingni pitch-rangde local pitch ong·ani gimin dakle name kal·nade man·jaha. Indiba na·simang game spirit-o kal·aha aro sakantian training-e an·tangtangni talent-o pangchake kal·aha. Indiba basakobara an·chingni season-oba pangchaka, sal somoiba pangchaka, sal nama ong·ode ball-rang, pitch-rang nama aro tokorang bang·a. Indiba da·alde dol gnian score bang·e man·jaha. Last-ona kingking 5 ong·aha. Indiba da·alo Baksalpararangni chance ong·jok namaha. Last-o bowler-rang ong·genchim ong·oba namen ka·donge dokaha aro 6 doke, 4 doke, keaniko man·aha. Chottojarangde knalba dongtaiakon. Aro ada neng·naba donga. Knalba mai ong·gen. Indiba continuous na·simangni kal·anian sakantikon motivate ka·a. Da·alo ia gimikan, da nigipa kakketan Chotcholjan man·aia ine agan tokamo. Aganenga. Chotcholjan man·aigen ine wish ka·achim. Indiba ade darangnaba chakade ong·jaenga. Maina uchiba an·chingni mandean, uchiba an·chingni mandean. Indiba game-ode susana nangaia. Noktang ge·saonian susagrika. Da·ode competitive ong·jok. Gimik dakanion noktangonin ada sa·an, abi sa·an susagrikaia. Ianike susaaniko an·ching society gimikonaba, ba an·chingni a·song gimikonaba ra·anggenchim ong·ode, an·chingba ta·raken tang·dogen. Da·si anga ua reservation-ni gimin aganengachim. Da·alo darangkoba galonide aganjaenga. Indiba reservation-ni gimin an·chingni ripengrang, Khasirang, jikjakrang, bilsi antin, bilsi rikittan. Uni gimin da·ode nike plan ka·skaenga, an·chingni Garo Hills-chiba, Jaintia Hills-chiba nike aganenga. Chingnaba best education-ko on·bo. Chingnaba best education institution-rangkoba on·bo. Unode chingaba krengbate kam ka·na nanggen ine Tripura, an·chingni Garo Hills area-ba iakon aganskaengaha. Aro ian an·chingnaba chance ong·enga. Da·alo government kona kito gimikko nigrike, hai an·ching Jaintia Hills-chiba, Nongstoin-chiba, ba an·chingni Tura Williamnagar ratio-naba namgipa institution-rangko tarina. Shillong-de Shillong namengjok. Gimik dakakoba compete ka·na man·aiaha. Uni gimin an·chingni noksik nokbak donggiparangkoba nambata institution-rangko, school-rangko, college-rangko on·na an·chingba jotton ka·skana ingiparangko adita manderang da·o an·chingni gisepo opinion-rangko on·enga. Uni gimin susaanide bon·changja aro susaniara an·chingna nambatgipa gadango man·na gita dongna gita an·chingko tol on·a. Uni gimin da·aloba rakbe susaha, target-de bang·ja, 73,000 sankon, over-ara 15, wicket last-ode, last over, last wicket ong·aha. Indiba jean 4 aro 6 dokgipa uan hero ong·aiaha da·alde. Uan hero ong·aijok. Uni gimin na·simang sakantian namen game spirit-o kal·jok, an·ching nigiparangba bang·jaoba na·simang dolgninan chakaia. Saoba 6 dokatgipa unoba a·bokaenga, saoba 4 dokatgipa a·bokaenga. Uni gimin game spirit ian ong·aia. Uni gimin na·simang sakantini da·alo nambe kal·ani gimin angaba kusi ong·a, nambate kal·angna, aro da·si agangipa jekon anga aganengachim, namgiparangko haida an·chingba, Turarangchi, Shillongrangchi, gipin biaprangchiba kal·na gita, an·chingba selection ka·na, an·chingba jotton ka·na. Uni gimin, na·simangni nogipa, jonggipa, sepang ketchio donggiparangba, ia na·simangni kal·aniko nikemang namen motivate ong·a, aro iaba ge·sa education ong·a, aro ian an·chingni ge·sa industry-ba ong·a, janggi tangnaba chol man·a, an·tangtangko dongnaba cholba man·a. Uni gimin, da·al dolgnian jakari ong·ja, dolsaba man·gen, dolsaba man·gen, aro na·simang dolgnian kusi ong·e monge kal·ahani gimin anga namen mitela, an·chingni umpire-rangkoba, organizer-rangkoba namen mitela. Isol an·ching baksa mikkangchi nambata gadango kal·na cholko on·angkuchina. Sakantikon mitela. An·chingni chief guest-chi on·gen, William Sangma, Baksalpara, bachina mol·molatenga. William. De, pilakkon miteljok ne.